No nii, sõbrad, meil on siin väike vahe-update. Vaata, kes meil külla on tulnud. M60, Kaido Ärms. Vaata seda, kuidas me ta hommikul vastu võtsime. Tšau. Tšau. Silti tegid või? Mis silti? Vaata uksed või? Minge. Poisid paigaldavad siin Nitrat. Nitro Igor oli meil vanasti. Nüüd on meil Nitro Kaido. Kuidas edeneb? Meil on üks väike jama, meil on sellega jama, et üks Nitro solenoid on lahti asendisse kinni kiilunud, et peab ära vahetama, muidu on tühikäigul ka Nitro järgi. Ja jõust väheks või? Jah. No võt, siuksed lood. Meeldib see Nitro värk või turbo on ikka üle prahi või? Ai, Nitro on äge. Nitro on äge. Nitro on kallim, ainult sõita püsikulu on ikka palju suurem. Aga kuidas M60 muidu meeldib? Käib ka. Käib ka? Kui ma ise ka V8 mees, ma ei saa midagi siin öelda V8 kohta halvasti. Ei ole midagi häda selle M60. Mis te kiusate Kaidot kogu aeg? Kiusavad sind kogu aeg? Kadedad. Muidugi on kadedad. Asi toimib ja sõidab, kurat. Ja, võrdle oma Red Blockiga. Kuidas see sul kestis? Ta väid sau. Aga Corvetti kallal on töö käinud. Praegu siis põhiline asi, millega oleme alustanud, õigemini Kaak on alustanud, on juhtmestik siin. Paigas on siis see uus Gen 2 aju ja siin taga vaatab ka meile vastu see Race'i siis PDM. Siit on juba laiali mindud juhtmetega ette taha, igale poole. Siit on mingi punt, mis jääb järgi. Siis tagaosa ka, siit on veel vaja kohale viia asjad. Pumbad, värgid, särgid, ventikad. Nii, siis tuleme siia ette. Siin on ka juba laiali arutatud põhiosa, nüüd on vaja markeerida. Pistikud otsa veel lüüa ja siis siin on ka need ventikad ja siis hulga asju veel. Ühesõnaga töö käib. Ja ma veel ise tegelesin ka siin asjadega. Näiteks see põrandaplekk, mis katab siis neid veetorusid ja kütusetorusid. See on siin vahepeal oma koha leidnud ilusti. Ja siis ka tegelen siin sisselaske poolega. Mõlemad torud on siin tegelikult valmis. Et nüüd me võtsime siit juhtmestiku tegemise ajaks need kõik selle esiosa laiali on lihtsam ligi pääseda asjadele. Aga töö käib ja rihmaliin ka. Ati tämper on paigas ja nüüd on vaja teha siia vahele üks pinguti veel ja kuivkarterile ka see rihmasüsteem ühesõnaga vaja veel natuke aretada siin, mõelda lahendusi ja nüüd ma telepordin teid tulevikku. No Kaak, närv sees või? Pigem on. Mul ei ole. Võõras naine, mul ka ei ole. Ei, väga äge. Proovi pärast uuesti.
no nii, alati kui filmida. mis teed? analüüsin, mis siin sees on, vaatame. Just in case. Kontrollime õlifiltrit, aga meil on siin mingi baasseade ja tõmpsud mõned tehtud, mis sa järeldad praegu? Too much power. Liiga powerful. Panime pastaka vedrud sisse ja 0,8 barri boost'i ja ta teeb üle 1000 newtoni ja mingi 460 kilovatti, aga 4000 pöörde juures alles. Pole edasi veel läinud hetkel. Et teeme rahuliku pausi ja kontrollime, hetkel on puhas. vot, nii on lood. Ei, tule siia. Näete sisse. No eks ta see värske puld sissetöötamine ka jah, vaatame. Oih, kus kõhu peale tuleb. Praegu mulle kuradi jah, kotad õli täis. Ma valaks mööda mingit valget pinda või? Mul oleks siin seda Vala kuradi laini uute kottade peale. jah, juba said tolmuseks. põhimõtteliselt on see suute esimene siuke nagu pikalt käinud õlivahetus. Ei ole midagi hullu. Läheb uue filtriga kokku ja jah, taskuklappi tahad?
no nii, sai mauratud päev otsa. ja pikk ja väsitav päev möödas. Hommikul alustasime kõigepealt Oliveriga või lõunast alustasime temaga tegelikult. Hommikul tegime veel korvetti veits ja me oleme Dünos ja tehtud Düno, siin on filmitud ja värki. Meil on praegu peal on siin Oliveri, Randalu ja V8 kõrvuti. Mis me Dünos tegime? Me vähendasime boost'i, sest et meil hakkas liiga palju jõudu tegema. Meil tegi see absurdseid numbreid ja me nüüd ennem oli 0,8 barri, nüüd on 0,45 kuskil, siuke mõistlik vahemik. Ja meil see 6-liitrine teeb siis 0,45-ga 550 kilovatti ja 877 väänet rattas. Võiksime panna võib-olla normaalsem, ainult korraks selle laia graafiku äkki ette. Niimoodi sellega. Siin on näha see jõuvahemik, et need kaks turbsi hakkavad tööle, siin on 1500 pöörde pealt alustasin tõmmet juba. Need kaks turbsi hakkavad juba siin kohe hästi kergitavad järgi. Ehk siis üli hästi ärkab ellu ja üli hästi jookseb lõpuni välja. Kogu aeg on maasikas, üli hea. Ma kujutan ette, kui sellisega tahaks sõita küll vist. Muidugi. Kui me võrdleme näiteks siis nii-öelda M50-ga ühe parima setupiga, mitte et nüüd M50 oleks halb lahendus, aga sõidumugavust on, meil on siin 3000 pöörde juures on kuskil pea 400 newtonit väände erinevust. Ja meil on see, aga kui niipidi vaadata, siis meil on see vääne on 7000 ja siis 3500 vahel, siis Ollil on sama asi vist hiljem välja. Et saab minna 8000 pöördeni tänu sellele mehaaniliste tõukuritele. Me eeldame see setupiga kõikide vedrude ja nukkade ja klappide ja igast asjadega, et meil peaksime ka saama minna 8, aga me täna ei julge, sest et vastupidavus on hetkel väga suur prioriteet. Me läheme nüüd vist testima seda pilli, vaatame, kas ta ketsiga teeb, äkki siduri pommiga teeb. Täna vist ei jõua enam. Ei, täna ei lähe kuskile, täna paneme grilli käima. Oh. Vot nii. Meil läks kõikiga valutult, kõik läks liiga lihtsalt muidugi, ütleks. No nii ja näe. Siin-seal diffrist loobib põlli välja, aga see on sama asi nagu Ollil. Tempid on ülihead, nii kuuleri temp on ülihea kui ka õlitempid on ülihead. Õlirõhk on natuke palju, võib-olla tsips paneme vedelema õli sisse, et maha tõmmata seda. Ta loobib sinna 7-8 barri peale praegu, et äkki ei ole mõistlik nii palju hoida, samas liiga palju õlirõhku pole ka kunagi halb otseselt süsteemile, kui kõik kestab. Aga lähme lükkame grilli käima ja õllet. Kütsi ja ketsi. Kütsi ja ketsi, jah. Tšau.